Government ni Tristor Panchayat, Gaon Panchayat, Panchayat Samiti, Jela Sabhadipati, Nogor Panchayat, Pauro Sabha, Pauro Nigam joto wng thangbaikha, Bidhan Sabha wng thangkha, MP election wng thangkha, by election wngkha, ADC election wngkha, village committee election wngya. Wngya khe tamo, aro kaisa imang khatorjak tongo takhuk tei bukhuk song. O imang tamo? ADC o village committee jodi election wngkha khe, village committee level o rang phaikha hwnkhe, chini muya chanai rok rang khanai. Aboni bagwi rang rohorya, election bo wngya, election khlai riya. Non ADC o somotolo hwnkhe jotto election khlaiwi, jotto jaga rang phaiwi, overflow wng tongo rang, rang tonnani jaga kwrwi. Aboni bagwi buini dophani borok khai kuchugo kao, chwng khai kwmana lama thang tongo. Aboni bagwi no election wngnani hwnkhe, nwng twi kaham mannani hwnkhe, je kunu jinis mannani hwnkhe, nwng case, adalot, silai rok se ma rom twrwngma rung nuk bwle. Belai uanama singsa. Office udbodhonni loge loge phano o kha khamani kokno norokni thani sogwi rinani bagwi, norokni khunjuo sogwi rinani bagwi, je chwngno thwngwi tongnairokni khunjuo sogwi rinani bagwi o kokno ma sao. Abo tamo?